nanglitum isi isi pen avideo dolo, hala ta kekai vek ke APHLC. Kardom. To ilitum kachinghon a CEM Tuliram Ronghang abang ke APHLC atum aphansi hem me kekai akoi kipi. Hem me kekai ke APHLC det arat kali. Hem me kekai ke lake all Karbi Anglong, Karbi tangte Karbi pu athepi en aphansi kachesong. Kachesong apotsi nangli hem sitame me nangkai choklo. Kechokche ke majok ta kali, nangli methang si chokche. Public demand kopilo, public demand ke PGR, VGR alongle eviction ni pen ningkan hini chesonglet nangli kopilo. Nangli no kacheden. Nangmek kave nangno kangthong chekrong thip apot ajoine le bo. Nangli le rat alam arju, rat akam klempi, rat kademand pen akam pachunpi putek. Nangli hem kopi akam lo me nangkekai. Me kekai. Lapen kopi akam, nelitum la nang Karbi arat atum lason protest kopilo dui. Lason kachesong kopilo do nangkok eh. Nangli methang si chokche. Nangli le rat kademand, public demand jongsi paplengpi un pulo tangte rat atum ke kachesong ta akam ta ave. Rat kademand, rat kademand ningkan hini nangpleng nanglo. PGR, VGR eviction ni, keche kebe aphan voter list ingthan ni, keche kebe aphan voter list pilongle, voter list pen amen ingthan ni lapen kelongle patta pilongle pu pen. Non nangli keklem thu abang ke lake nangli methang si me kachekai, nangli methang si me kache. Karbi public demand ke voter list ingthan nangji. Long keche kebe aphan longle pilongle, PGR, VGR eviction nangji. Lapusi public demand, nangli abang keklem thu abang ke keche kebe aphan ta longle pithudet. Longle patta pithudet, anke voter list ta ingthan thep, PGR, VGR ta eviction ahe. Alam pa-ong rut, ason pa-ong rut pute lake public atum koson kroinpo. Public atum ke inghong tik si inghong. Ko-an ne nangchongthui nangchobai aningkan ningkan penap eviction po, pini eviction po, pini notice pipo, penap notice pipo. Komatlo kechokche, komatlo drama keklem lake. Nangli jongsi kamatha mesen lapen Karbi Anglong kachari mesen pute public atum nangkachesongji akam ta ave lapen ke hem rit me nangphan nokji akam ta ave. Lake nangli methang masi kechokche. Lake nangli methang masi kechokche lapen nangli methang amonit atumsi hem me chekai lake. Nangli methang masi hem me chekai. Lake rat aphan koi nangne lapen APHLC amonit aphan koi nangne. Ladak ke APHLC a protest pen le rat kethur pak kali, Karbi tangte Karbi, ok isi, ivi isi, ining isi, ingthin isi pu athepi ensi Karbi arat kethur. Ladak ke APHLC protest lapen APHLC meeting pen le APHLC Tuliram Ronghang ahem me kai damni, Bihari hem me kai ni puke ave. Dak ke Karbi tangte Karbi pu kachesong athepi pensi kachesong. Nangli rat kademand papleng un-edet, nangli rat kademand papleng un-edet pusi lapu-an angdeng ta nangleroklo. Ta nangli ba APHLC atum jo nangke-ai ne ong, aningkan aningkan, aningkan aningkan vote kethur pen nangke-ai ne ong ma neli hem me nangkai chok lake. Pachobai alam, rat aphan kapalu alam, rat aphan kethan tap alam. Lake ma rat atum ke majok ta emek thekprong, eni thekprong. Rat atum abang anu ave, emek ave kali, non ke Karbi atum ta lulelo, Karbi atum ta reset lo. Ko-an nangpachobai ni ta non abang ke choklo he, non abang ke klempo, klempo apor si ingthanpo lake. Jongsi nangli jongsi papleng un-e pute rat atum ke inghong ding si kedo, lapen chesik ding si kedo. Rat atum ke. Aro non ephong kethuri pulo ta majok ta pangsam un-elo, lapen ke majok ta khang un-elo. Adai ke nangli. Henlo. Nangli si adai che-en vek nangpo lake.